Okay, kan rak lan hna lai. Mah kha Abraham kong kha pakhat te ka van lak tang pahnih pathum rong ka chia. Okay, zumhnak in a dammi hna le zumhnak in a kalmi hna kan zoh hna lai. Zumhnak in zeitindah an dam i zumhnak in zeitindah an kal. Mark a ngan panga hme 27 kum 12 thichuak nu kum 12 thichuak nu kha Jesuh nih Hika zawn hin a chimmi te when she heard about Jesus ti Rom 10:17 faith come by hearing, hearing by the word of God kan tlangtar kha. Zeitindah hi nu hi kum 12 thichuak nu hi a dam khawh? Jesuh nih na zumhnak ka fanu na zumhnak nih an damter cang ti a zumhnak lawng in a dam lo ti fiang. Hika hin her Once she heard about Jesus, theihmi a rak nei. Oh, glory to God. This is my point. Tuzan lei kan kal dingmi, tuzan kan kal dingmi. A za tein mah tuzan kan kal dingmi kum 12 ti chuak nu. Zumhnak nei maw nei? Cu a zumhnak cu zeitindah hman theihmi a nei? Cu a theihmi cu ka zawn ah hin ka van skip ta lai i Mathai 14:36 cun Mark a ngan 6:56 ka zawn Mathai le Mark nih hin an chim ve. And beg him to let the sick just touch the edge of his cloth, the clothing, the dress te and all who touch it will heal te. A zawmi cu na puan tlang tal, na puan ki tal, nai eih nai hrukmi na angki tal te kha tonghter ko hna ti an nawl i a tawngmi paoh cu an dam dih ti. Mathai 14:36, Mark ka 6:56. Kum 12 tichuak nu hi a zumhnak in a damnak hi theihmi a rak nei. Cu a theihmi cu zeidah a si? Jesuh puanki an rak tongh i an dam bal. Jesuh angki an rak tongh i an dam bal. A tawngmi hna poah an dam dih timi Jesuh kong kha a rak theih. Mark ngan panga 27 28. Mi nih Jesuh kong an chim lengmangmi cu a rak theih ve i a puanki ka tongh hmanh ah ka dam lai tiah a ti. Oh Lord help me. Zumhnak na nei maw? Na nei. Ka nei maw? Ka nei ve. Ziah na zawt peng ne? Na ngeihmi nai palh, na theihmi nai palh. Na rak theihmi thawngṭha kha nai palh kha. Cu na rak theihmi thawngṭha a palhmi kha tuchun ni tiang na thluak ah na chia peng, na rel ti lo, na dothlat ti lo, na study ti lo. Cucaah Bible hi study herhnak. Hika zawn ah kum 12 chuakmi zeitindah ti a puan ka tongh hmanh ah ka dam lai ti. Zeitindah a puan ka tongh hmanh ah ka dam la ti ngam? A rak theihmi um cu theihmi cu Jesuh nih a puanki a rak tawngmi paoh kha an rak dam dih timi kha mi nih an chimmi thei Jesuh kong. Cucaah a dang zong an dam ve cu kei ka dam ve la lo maw ti. A puanki ka tongh ahcun ka dam ve la an dam ve timi kha a theihmi bia bak kha a zumh. Cucu zumhnak nih theihnak Pathian bia theihmi kha a zumh i a nunpi a kalpi dawtnak he timi statement pariat kalmi ah ka chiahmi khan mah khan a hung tling dih ka hin. A tanglei kal ti lo kan stop ning law a fiang tuk. Zumhnak i dam timi ka nawl rih lai. Kum 12 chuak nu kha zeitindah dam? Jesuh nih na zumhnak nih an damter cang, dam dai tein va kal law va thiang cang ti. Na zumhnak nih an damter zeicahti zumhnak cu patheihnak ra ti cu zumhnak nih cun a rak theihmi Jesuh puanki an rak tongh bal i a tawngmi paoh an dam timi a theihmi bak kha a zumh ve amah ca ai zumh i a zumhnak bak in ka tongh lai ka dam ve lai ti Jesuh sinah kal a puanki a tongh i a dam taktak. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Amen, amen kha na zaw ve ko lo maw? Na zaw tawn ko lo maw? Zaw. Ya na dam ne lo. Ya sizung ah na kal tawn. Ya sibawi te na sinah na kal tawn. Na theimi um. Zei na theimi? Sibawi te nih hi zawtnak an damh khawh timi na theih le na kal hnawh hna. Ai khat bak ko cu. Kha. Kei hi 2000. 14 in si ding ti lo ka chim lengmang ka nawl rih lai. Let me repeat. Tuchun ni tiang kum hra leng kal ka dam ko si ding lo. Hei ca ka theihmi atu kum hlei ni ti chuak nu theihmi a zawmi damter hna, mitcaw damter hna, chuahka mitcaw hmanh damter. Kum 30 le kum riat a zawmi pa hmanh tho law a ti a thawhter a damter. Kei ka kei zong ah ka damter khawh ve timi Pathian bia ka rak theihmi ka zumh i cuticun ka it le ka tho. Zawt ka ruat bal lo, lufah ka ruat bal lo. A caan ah lufah an ra tawn, ka ṭhawl Jesuh min in. Ka Cucu zumhnak i dam timi cu si. Zumhnak i dam na duhmi um na duh maw? Na theihmi Pathian bia si hau. Na zumhmi Pathian bia si hau. Sibawi te hna na zumh i na kal hnawh lengmang cun na zumhnak cu rian a ṭuan lo si ko. Kha pawl damnak kha na hmu la lo. Sibawi te nih cun sin in pek i te tu hnu thla thum ah na dam te la nin ti. Te la te la. Okay tuzan lei hi damnak kong in ending hi ka tuah rua ka ti ya ka tuah. Damnak kong in ending ka tuah. Cucaah dam ending ah khan tam deuh ka van chim te la ka zawn te kha ta khan van za ta se la te. Cucaah kum 12 chuak hnu hi theihmi a nei. Cu a theihmi bak a rak theihmi bak cu a zumh i a zumhnak na kalpi Jesuh bak kha va ton i a dam. Ke ka rak lan lai dang. Mark Mark a ngan 10 51 52 Luke 18 Matthai 9 29 hrawng mitcaw Bartimu Mitcaw Bartimu hi kaan mitcaw hi pa hi single ka langhter a tang han pakhat mitcaw pahnih hna ka langhter an pahnih ka van kemh la le ka rak kal la ti tin ka chim lai zeicahtiah ka kahmi tampa tu min 50 hrawng kal cang a tanglei tam tuk kal ding um cucaah mitcaw hna an mit a cawt caah hmuhmi an nei lo hmuhmi kal awk an ṭha ti lo caan theihmi bak hau cang Jesuh kong rak theihmi um ti fiang mitcaw rak damh bal a zawmi damter hna timi an rak theihmi bak khan an hearing bak an Jesuh khan auh. Your faith hath healed you ti immediately he received his sight and followed Jesus along the road ti. Hi mitcaw pahnih hna le Bartimu hi hmun hi an lang e. Jesuh nih cun va kal, va kal kun, na zumhnak nih an damter cang ti. Jesuh sin an va kal i Jesuh an va fuh ah khan an mit a cawk caah hmuhmi an nei lo. An rak theihmi Jesuh kong an theih ning mi bak khan Jesuh kha an va panh i an va kal hnawh ti piang. An hmuhmi si loin an theihmi in Jesuh an pal i Jesuh nih nan zumh ning tein va si ko seh ti an dam ti kha mitcaw hna zong kan hmuh. Kum 12 chuakmi zong kha a theihmi Jesuh kong bak kan Jesuh a panh. Hi mitcaw Bartimu le dang pahnih hna zong hi an rak theih ning bak in Jesuh kha an palh. Hika cun two blind men ka ti. Hna pahnih zong cu ṭhiamṭhiam. According to your trust, according to your faith, according to your belief system te na zumh ning tein na zumhnak in na ka zumh bantuk tein va dam ko ti hna. Cucaah zumhnak a dammi hna pawl hi zeitindah an zumhnak khan hman an theihmi Jesuh kong, an theihmi Pathian bia kha an i thawhpi an i ihpi cuticun damnak an hmu ti kha ka zawn hin zumhnak a dammi hna kong kha te Luke a ngan pasarih mi pahnih in pahra karlak Matthai pariat he heal of Jesus te he heart of Jesus hi nu hi veinu kha se Gentile minu kha a fanu kha khuachia nih a tuah. Hi cucaah ka zawn ah hin Jesuh thawng kha a theih tikah a sinum pa kha a rak damter nakhnga amah cu va nawl awkah Judah upa kha a hei thlah. Na ka hi Rom ralbawipa kha si. Rom ralbawipa zong a si ah cun Gentile minu zong a si ah Rom ralbawipa zeidah a rak theimi um? Jesuh thawng kha a theimi um. Jesuh thawng cu zei bantuk dah a theih? Mizaw rak damh bal, kum 38 a damter, chuahka mitcaw a damter, a zawmi kha a damter hna, mithi a thawhter hna timi pakha Rom ralbawipa zong na rak theihmi um. Gentile minu a fanu khuavang tuahmi nu zong nih khan Jesuh thawng cu a theih i ti ve. A rak theihmi bak kha a zumhnak in a kal hnawh i Jesuh kha an va fuh ve an pahnih in. Cu tikah a sinum pa kha a langpatlang in a dam. Jentail minu a fanu khuachia tuahmi zong kha a langpatlang in kha caan te bak khan an rak dam veve. Kha cucaah ka zawn ah hin thil panga eh pasarih na si panga tu hi ka van langhter lai. Zumhnak a dammi hna zumhnak nih cun theihnak in an lut an chuak i cun damnak an hmu timi ko khuachia a tuahmi nu Jairu fanu kha a nu nih a zumhnak bak in Jesuh kong a theihmi bak kha a kal hnu ah Jesuh nih a lang patlang fanu kha damter. Cun ralbawipa a sinum pa kha te a lang patlang in Jesuh nih a damter. Kum 12 thichuak nu mitcaw pawl cucaah damnak kong healing vialte ah khan zeitindah an dam ti ahcun Jesuh thawng an rak theihmi Pathian bia an rak theihmi mah kha an rak theihmi bak kha anmah caah an i zumh ve i an zumhnak in an kal, an zumhnak in an tho, an zumhnak in an it i cuticun damnak khan hmu ti kha hika zawn kan van hmuh khawhmi pa tung ah khan siseh. Okay, part 2 kan rak lan lai. Okay, kam pakhat te tang thinghmui pahra dammi hna zong kha your faith hath make you well. Na zumhnak nan damter cang tikah Jesuh nih ai khat ṭhiamṭhiam. Okay, cucaah ka zawn i paruk kan hmuh khawh te. Okay, pasarih. A pharmi kha zumhnak an dam. Zeitindah a pharmi pawl cu zumhnak an dam? Jesuh kong an theihmi kha miracle a tuah khawh ti an rak theihmi ning te bak khan kei nih zong ka dam kho ve, keimah ca zong a si kho ve timi kha an rak theihmi khan an kal in dam. A zengmi an dam. A pharmi an dam. Khuavang tuahmi an dam. Kum 12 thichuakmi an dam. Te a zengmi pa pakhat kha zingin dah ti kha a van putu pawl nakah an zumhnak kha a hmuh tikah a damter timi part 4 khan ka chim bal. Te a dang pakhat ka rak lan rih laka te pakhat te tang re a pariatnak. Your faith has saved. Ka zawn ah a sualmi nu sinful life, a sinful woman. Simon nan timi Farasi pa inn ah Jesuh cu rawl ei no. Cu tikah a sualmi nu pakhat. A sualmi nu an ti caah tihi direct man thei cawm hlawhhlang nu ti awk te. Hlawhhlang nu kha a va kal i a mitthli a ṭap i a ṭah hnu ah mitthli in a ke a ṭawl i a sam in a hnawt tinak kha kan hmuh la. Kha khan misual nu. Cucaah misual kan hmuh bakin hlawhhlang nu kan theih colh hna ti fiang kha ka Simon okay Jesuh hi Pathian fapa a si Messiah si cun hi nu hi ho si theih te ko la ti dai te dum kha. Cu ka zawn ah timi cu your faith had saved you. Na zumhnak nih an luatter cang ti. Kha tangah hin salvation kong si ma te zikin dah save kan si zikin dah khamh kan si kha tlawmpal te khamhnak kong kha zikin dah kan hmuhnak kha hi zong na van i pehtlai a tang an ka van kal te lai. Cucaah sual misual minu kha a zumhnak bakin Jesuh nih a ngaihthiam. Cu a ngaihthiam mi cu ziah Jesuh nih a ka ngaihthiam khawh. Hi tluk misual va he za ka nei nan hlawhhlang si nain a sin ka kal ah a ka ngaihthiam khawh timi Jesuh kong a rak theihmi misual a ngaihthiam hna te misual hawikom a si. Misual mi hna sinah rawl a dumṭi. A punghman si lo i Tax character pawl or tax collector pawl kha ti punghman mi duh lo ning a let li i tax tangka va lami hna pawl sinah rawl dum ei misual na hawikom a si caah kei zong hi tluk misual ka si ve mi a ka ngaihthiam ve ko la timi Jesuh kong rak theihmi kha Kha rak theihmi ning bak khan Jesuh va kal hnawh i zeidah ton hi misual nu hi Jesuh nih a sualnak a ngaihthiam. Cucaah khamhnak kong ah an rak lut ṭhan te lai. Cucaah misual nangmah le keimah ngaihthiam kan sinak hi a hrampi cu kan faith Pathian a kan pekmi zumhnak in kan theihmi Pathian bia bak kha kan kalpi tikah, kan umpi tikah, kan i kan thawhpi tikah sual ngaihthiamnak kan hmu i dam khawh a si i thlarau chia zong kha a ṭhawl hna i khuachia an kal i kum 12 thichuak zong khan dam. Cu vialte cu zumhnak thawngin te an zumhnak kha an neihmi kha zeidah an hman? Pathian bia an theihmi, Jesuh bia an theihmi khan an kal. Okay, fiang tuk a dang ka rak lan rih lai. Luke 7:48 na zumhnak nih khan an khamh cang te tunai nu kha. Okay, cucaah hika zawn hin biakam thar pawl an si biakam hlun pawl tlawmpal te shortcut in ka van kal ta lai. Hika zawn ah Abraham nih hin Genesis a ngan 22 a hme panga Abraham kong ah ti he will come back to you ti mah hi a fapa Isaac kha ti raithawinak a va kalpi lai khi si. Nannih cu hika hin rak um u. Pathian va biak awkah ngakchiapa le keimah hi kan va kal lai i kan va biak dih in nan sinah kan rak kir ṭhan lai tiah a ti. Abraham nih zeitindah a salle sinah khan a fapa raithawinak ah kal i va thah dingmi kha ka fapa he kan rak kir ko lai tiah a chim ngam tiah cun ka zawn Genesis a ngan 15 pali ah hin ka zawn ah Pathian nih a rak chimh cia cangmi a um. And behold, the word of the Lord came to him. This man shall not be your hire, your every own son shall be your hearing. Hi a ro hi na rocotu te na sal salnu sin i neihmi kha si loin nangmah na fapa bak nih na ro hi a co la tiah Genesis a ngan 15:4 ah khan Pathian nih Abraham kha a rak chimh cang. Cu a rak theih cangmi bia bak kha hi a salle pahnih kha Pathian va biak awkah tlang rak ka lai, nan sinah kan rak kir ṭhan lai tiah chim ngam. Bia ruangah chim ngam, atu tuan ah ka va chim kha sat tha hlan ah chawl pha hlah. Zumhnak nih cu theihnak he kal ca cu theihnak kal ahcun zeitindah kal ngam a rak theimi um. Cu rak theihmi Pathian nih rak chimhmi bia bak kha sa tha hlan ah chawl a phah ngam. Cucu zumhnak i kal timi cu. Okay, a dang pakhat kal rih lai. James tang an hlei nga pali Bawipa bia thei cun Bawipa nih hi na sal hi na rocotu a si lai lo ti okay tunai ka chim cangmi si ka rak lan lai. Exodus a ngan 14 13 Moses ṭhiamṭhiam. Nihin i nan hmuhmi Izipt mi hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ṭhan ti hna lai lo ti. Rili Sen an tan lai te ah khan an zai tuk cang. Rili Sen ka khin um Izipt pawl an ran ka that an zai tikah a timi hna cu hi Izipt ralkap pawl hi atu nan hmuhmi hna hi nan hmu ti lai lo tiah chim ngam. Zeiruang ah ti ngam hnga? A hlan ah Pathian nih a rak chim ciami um. Zeidah a rak theihmi um? Kanaan ram ah na kalpi hna la. Izipt ram in na chuahpi hna lai. Kanaan ram kan timhpiakmi hna ram ah na kalpi hna la tiah a rak theih cangmi bia kha mah cu nih cun Israel pawl kha nan hmu ṭhan ti hna lo. Izipt ralkap hi nan hmu ti hna lo tiah a chimh ngam. Cu a chimh ngamnak cu a rak theihmi um. Faith come by hearing, hearing by the word of God te. Okay, ka rak lan dai. E Elijah le nuhmeinu kong kha si. Bawipa nih ruah vawlei ah a surter lo hlan tiang changvut um cu a lawng lai lo i chiti thawl cu a reu lai lo tiah a ti. Elijah nih nuhmeinu kha a va ton i changvut van ka pe ti din hrai kha te ti bia na ruahnak te kan theih lengmang mi ruah a sur hlan tiang na changvut kha a um peng lai i na chiti kha a um peng lai ruah a tlak hlan lo tiah a chim ngam. Zei ruang dah a chim ngam? Fast King ah khan a ngan 17 pakua khan vei nih Pathian nih Elijah a rak chawnh cang. Tho law Sodom ram khua a simi Zarephath ah va kal law khika ah vung um, zohhmanh khika khin nangmah cu cawm awkah nuhmeinu pakhat nawl ka pek cang a ti. A rak theimi um cang. Pathian bia a rak theih cangmi um, a rak hearing cangmi um. Mah kha a rak hearing mi kha a zumh i cu a zumhmi cu nuhmei nu kha a chim ngam. Na chiti thawl lawng ti lai i na changreu cu a dih kho lai lo. Keimah kha rak ka pe hmasat tiah ti. Zei ruang dah ti ngam? Pathian bia a theihmi kha cucucu we walk by faith not by sight timi kan hmuhmi si loin kan theihmi kan kal tinak cu si ti. Okay, fiang tuk. Okay, salvation khamhnak kan kal lai. Khamhnak hi